See keke. Keke. Where una dey go now? Na Paloti Junction we dey go. You mean that Paloti wey dey down there? Paloti just here now. Make una enter now, enter, make we dey go. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Stop, stop. Yeah, na here, stop. Take. Oga, wetin be this? Na 120 you dey give me. How much you talk? Oga, wetin you dey talk? No be from this junction come here na. Two persons, na you give me 120. Alapa na, na alapa, alapa na, na 120 I suppose give you. No be from this junction you carry us. Oga, abeg, no make me vex o. Collect your money, make we dey go. Oga, you wan carry me play, abi? You know me. You know who I be for this town. So you wan carry me play for this town? Which kind talk be that one? You no wan pay me complete. Oga, abeg, dey go, I don pay you your money. Me wey dey naked fight. Abeg, dey go. Oga, give me that bag. Until you pay me complete, na you go carry. Wetin concern me? You say na my, oh, give me that your bag. Na until you give me my money, pay me complete, na you go carry me. You no get respect. You go see what I do. No try me. No try me. No try me. So you dey carry me play, abi? You carry me play, abi? Don't touch that bag again. Blood of Jesus. Buy, do you something wey you no go like. Wait o, na me carry that guy for. Abeg, pick this umbrella first. I go matter you now. You go matter me. No worry, I go show you what happen. No worry. This one pass me. Oh, damn it, baby. No, you go, no, cut access again. Come na me, cut access. I tell you say na alapa, alapa, you wan come na, na me dey bring that guy for. You no know who I be. Come make we go. If you waste time, if you no come carry this your keke, I go use this cut am. No worry, no worry. No, no, who I be for this area? You dey bring dagger for me. This are the other people wey you go dey bring dagger for. No worry. Nne, what happen now? What is it now? What happen? Tell me. We had accident. We had accident. Now where the driver dey now? Na only you dey for here? We dey three. Two of them fall inside water. Water come carry them go. Shebi I tell you, make we help this girl now. Now, now you see people wey she dey with, they don fall inside water. You see wetin I tell you, make we help this girl. Make we help this girl. You dey here, dey tell me this thing. Nne, stand up, stand up. Sorry, sorry, sorry. Stand up. Stand up. Wear your slippers. Wear your slippers. Stand up. Stop crying. If you make any move now, you collect. Shh, come this side. No noise, no noise. So, you no dey fear. You know where you dey? Eh? Yellow pepper. I lie down. I lie. I say you should lie down. Lie down. Lie down. Wetin dey here? Wetin dey this bag? Na my wife. Check that bag. Check that bag. Na your wife. Wetin dey bag? Check am well. Check am well. Check their pocket. Yeah, collect, omo, collect everything. The way make I tell you. Wetin dey here? Do this the bag. Hey! What about you? You wan collect? Eh? Come on. Hold down, hold down. Who dey play with you now? Be down, be down. Don't raise your head. Come on, go, come on, get down, get down. You wan collect? Daddy, daddy, daddy. Make nobody carry head up. Fast, fast. You see wetin you cause now? Shebi I tell you. Shebi I tell you, you wan do good.